Gadewch i ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron unwaith eto, ac ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal tyd lawr ein plith. Tywallt ysbryd arno, i ni gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa, fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd hi'n hoedfa nesaf pnawn sydd ym hanner awr 3 ac fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu. Fe fydd ein cwrdd misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o'r mis, sef Rhagfyr 21. Ond cyn hynny, fe fyddwn ni'n cael ein noson o garolau. Mae'r cerdio bach yma'n hysbysebu'r oedfa honno. Nos Iau sy'n dod am hanner awr 7 yma yn y capel, ac yna fe fydd na luniaeth ysgafn ar ôl gwasanaeth drws nesaf yn y neuad. Felly hanner awr 7 nos Iau yma ein noson o garolau, ac yna hefyd fe fydd na wasanaeth nadolig, ond ar noswyl y nadolig, Rhagfyr 24, yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11 tan hanner nos i groesawu'r nadolig, ond fydd yr oedfa honno ar-lein yn unig. Nawr, gadewch i ni ganu o'r llyfr Cyrolau, rhif 3, Bachgen a aned mab rowd un ei enw sy'n rhyfeddol. Carol rhif 3, ac yn i aros ar ein heistedd i'w chanu. Byddwn ni'n darlleniad o'r actau 10 benod, actau penod 10, gan dechrau darllen yn adnod 34. Actau 10, adnod 34.
Yna rygorodd Pedr ei enau ac a ddywedodd yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb. Ond ym mhob cenedl, y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef, y gair yr hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist, fe yw arglwydd pawb oll. Chwychwi a wyddwch y gair a fi yn holl Jwdea gan ddechrau o Galilea wedi'r bedydd a bregethodd Ioan, y modd yr eneiniodd Duw Iesu o Nazareth a'r ysbryd glân ac anerth, yr hwn a gerddodd o amgylch gan wneithir daioni ac iachau pawb ar oedd wedi ei gorthrymu gan ddiafol o blegyd yr oedd Duw gydag ef. Yn unau ydym dystion o'r pethau oll a wnaeth fe yng ngwlad yr Iddewon ac yn Jerusalem yr hwn a laddasant ac a groeshoeliasant ar bren. Hwn a gyfododd Duw y trydydd dydd ac ei rhoddes ef yw wneithir yn amlwg. Nid yw'r bobl oll eithir i'r tystion etholedig o'r blaen gan Dduw, sef i ni yr rhai a fwytasom ac a fasom gydag ef wedi atgyfodi ef o feirw, ac fe archmynodd i ni bregethu'r bobl, a thystioleithi, mae fe yw'r hwn a'r deiniwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. I hwn, y mae'r holl broffwydi yn dwy'n tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef, fa ddeiad pechodau trwy ei enw ef. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod y ger dyfron ac yn diolch i ti am y ffordd sydd wedi hagor i ni. Ein bod yn gallu dod o'th flaen di, o flaen o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o ras, gan ein bod yn dod trwy'r ffordd y darparais ti ar ein cyfer ni, trwy'r arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad, ac i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch am y ffordd agorwyd, yn diolch bod na obaith i bechaduriaid, yn diolch bod ganddo ni neges i'w chyhoeddi, y bod yna efengil ar gyfer byd fel hon, ac felly o Dduw i ni yn gweddio mewn byd sy'n llawn anobaith, llawn tywyllwch, i ni yn gweddio hyd yn oed yn ystod y cyfnod yma, y bydd na rai yn dechrau ystyried ac yn pendroni ac yn ceisio, ac trwy dy ras di, a bydde di'n arwain nhw at fan, lle bydd yr efengil yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. I ni yn gweddio Dduw am ein hoedfa nos iau, i ni'n gweddio bydde di yn barod, i ni'n gwybod cyn i'r byd cael ei lunio, rwy ti'n gwybod y cyfan. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio bydd na'r rhai sydd wedi ei cyffwrdd gen i ti. Y bydd eu llygaid nhw wedi hagor i weld eu hangen. Y bydd na awydd, efallai nad ydynt yn gallu egluro pam ei bod nhw am ddod, ond y bydd nifer yn dod i wrando ar dy air di. Ni'n gweddio Dduw am rai sydd wedi gwrthod yn barod, a byddan nhw yn newid i meddyliau, ac y byddan nhw'n dod i wrando ar dy air di, i ganu dy glodydd, ac o Dduw i ddod o dywyllwch i oleuni. Ni'n gofyn am dy bresenoldeb i fod yna, dydyn ni ddim yn dymuno cael noson fydd yn plesio pobl, ni ddim yn dymuno cael noson fydd yn canu y carolau traddodiadol yma, carolau hyfryd, y tonau hyfryd, y geiriau hyfryd, y sgwrsio ar ôl, i ni ddiolchgar am y cyfan, ond o Dduw nid yna ein dymuniad, i ni'n gweddio y byd ysbryd i ar waith, y byd y bresenoldeb i'w deimlo, y bydd yna rhyw barchedig ofn yn ein plith, ein bod yn dod at fan, lle yr wyt ti yno yn barod. O Dduw, i ni yn gweddio y bydde ti yn cael yr holl fawl a'r holl glod. Felly o Dduw, rho disgwyliadau ni, rho ffydd i ni ofyn ac i bledio ydy ddod lawr ein plith, yn ein hoedfawn yma o sil i sil, yn ein hoedfawn arbennig hefyd, y bydde ti yn bendithio. Ni'n meddwl am yr oedfa a'r noswyl yn Nadolig, o Dduw, gymaint o bethau gwag, hyd yn oed crefyddol gwag, heb efengil, wrth groesawu'r Nadolig. I ni'n gweddio bydd na rai yn ymuno ar y we, ac yn dod i weld pwysigrwydd pwyso'r yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd, gweithio yn ein plith yma yn ystod yr oedfa hon, gad i ni deimlo dy bresenoldeb trwy gydol yr oedfa, trwy gydol y dydd. Tyrd, tywat y lan ysbryd arnam, arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gyda chi nawr gan i Carol rhif 29. Wel, dyma'r newydd da a lawenycha'r clam y seiagad alpha ac omega yw a chibwr dynol ryw, fe'n dwg i'r nefoedd wyw at ddiw ein tad. Carol rhif 29 gen i sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o lyfr yr actau, y 10fed benod, adnod 36. Actau penod 10, adnod 36. Y gair yr hwn anfonodd Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist. Fe yw arglwydd pawb oll. Nawr am benod yw hon. Mae'n benod llawn cyffro. Darllenwch pan gewch chi gyfle. Mae'n sôn am Cornelius yn derbyn y weledigaeth. Os ych chi'n ystyried y benod hon a'r holl ddigwyddiadau ac yna meddwl am y bregeth i ni'n mynd i sôn amdano roedd Pedr yn ei phregethu, mae yn gyffroes. Cornelius yn derbyn y weledigaeth iddo anfon am Pedr i ddod atynt. Dyna beth gafodd ei roed iddo fe. Ac yna, ymhell i ffwrdd, cafodd Pedr weledigaeth. Ac yng ngweledigaeth Pedr, fe welodd Liain yn dod o'r nef ac yn ddioedd gwylltfilod ac ymlusgiaid ac ehediaid y nef. Ac yn y weledigaeth y gafodd orchymyn i ladd a bwyta o'r creaduriaid yma. Ond fe wrthododd Pedr, gan mai brwnt oeddynt,
Ac yna, dath y geiriau yma, adnod 15, y pethau a lanhaodd Duw na alw di yn gyffredin. Felly mae Pedr yn derbyn cyfarwyddiadau, cael ei gyrryddu raddau, pa di a dweud bod y pethau ma'n frwnt, fe fydda i'n dweud wrtho ti beth i'w gymryd. Ac yna, cyrhaeddodd y dynion yr anfonodd Cornelius ac ymholi am Pedr. Felly maen nhw nawr wedi cyrraedd ble roedd Pedr. Pedr newydd cael y weledigaeth, Cornelius cael y weledigaeth, anfon pobl i nôl Pedr. Pedr yn cael y weledigaeth rhyfedd yma. Ac yna, mae'n clywed bod yna ymholi amdano. Ac yna ni'n darllen y geiriau yma, adnod 19 a 20. Ac fel yr oedd Pedr yn meddwl am y weledigaeth, dywedodd yr ysbryd wrtho, weled, wir yn dygeisio di. Am hynny cyfod, disgyn a dos gyda hwynt, heb amau dim, oherwydd mae fi a'i hanfonais hwynt. Na, mae'n amlwg yn diwe, ond mae e'n dod ar cyfan at ei gilydd. Mae e'n rhywbeth eitha cyffroes. A dyna wnaeth Pedr i fyddhaodd. A pan cyrhaeddodd, a droddant hanes ei gilydd, ac yna, pan maen nhw'n dod at ei gilydd, adnod 33, am hynny yn ddi-oed. Mae fi anfonais atat, a thi a wneithodd yn dda ddyfod, yr awr hon gan hynny yr imni oll yn bresennol ger bron Duw i wrando'r holl bethau archmynodd i ti gan Dduw. Nawr i ni eisiau clywed y neges. Mae'n gyffroes ti hwnt ydyw e? Cynulleidfa a oedd yn barod i wrando ar y bregeth, yn ysu cael clywed gair Duw iddynt. Mae'r holl beth wedi drefnu. I ni'n gwybod hynny, ni'n gwybod bod yr oedfa hon wedi ei drefnu cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. I ni'n gwybod bod yr arglwydd yn gwybod am y gynulleidfa yma. Mae'n gwybod am y cyfan, ond yn gwybod am y testyn, ond yn gwybod y cyfan. Ni'n gwybod hynny, sofraniaeth Duw yn rhywbeth mawr yn diwe. Ond fan hyn i ni'n gweld hyd yn oed, i ni'n gweld hyn ar weithred o'n blaenau ni. Cornelius yn cael gweledigaeth, Pedr yn cael gweledigaeth. Yna mae'r arglwydd yn dweud oedd Pedr, mae yna ddynion wedi dod i nôl di, mae'n mynd lawr a dyna ble maen nhw. Mae'n mynd gyda nhw, maen nhw'n siarad gyda'i gilydd, a nawr mae'r sefyllfa wedi osod yn barod ar gyfer pregeth. Yn sicr, gellir dweud yr oedd presenoldeb yr arglwydd yno yn doedd. Yr oedd yno yn barod gyda nhw. Ond ni fydd fe'n hyfryd beth o'n i'n edrych ar bob un oedfa felly, bod y fath gyffro gennym i ddod i bob oedfa, bod yna fath bwysigrwydd. Cofio'n had yn yr ysbyty, Dr Lloyd Jones y pregethu ac yr oedd rhaid yr doctoriaid i'w glymu fel awr bron iawn, achos gafon nhw rhybydd. Os welydd drws ar agor, fydd e mas. Fydd e mas. Fydd e wedi gwisgo, fydd e wedi mynd lawr, fydd e wedi gofyn i rwy'n i bigo fel an a bydde fe yn y capel. Nad oedd e'n ddigon da ac yn wael yn yr ysbyty. Ond am bobl felly, bydde ddim eisiau colli un oedfa. Ddim eisiau'r peryg. Beth os daw'r arglwydd lawr? Beth os yw presenoldeb Duw yno yn ystod yr oedfa fach honno? Falle rhai meddwl oedfa bach ddinod, dwi ddim yn bwysig yn yr iaith Gymraeg, beth yw'r ots? Ond beth os daw'r arglwydd lawr yn ystod yr oedfa hon? Beth petai'r ysbryd glân yn syrthio lawr a bod yna waith anferthol yn cychwyn? Dychmygwch colli hynny. Achos fe ddath yr ysbryd glân lawr yn ystod y bregeth hon gyda Pedr. Fe ddath e. Wel, am bregeth. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y pwyslais ar y pob math o bobl. Yn ail, y gelyniaeth yma ac yn olaf yn drydydd, yr heddwch y disgrifir yma. Wel, y pob math, adnod 34 a 35, yna'r agorodd Pedr ei enau. Mae e'n dechrau pregethu. Ac y ddywedodd, yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydy Duw dderbyniwr wyneb. Rhyfedd yn diwe. Mae hwnna'n eitha dweud, yn diwe? Ond mae rhai pobl yn fodlon i Pedr i ddweud, ond ddim yn hapus iawn os yna unrhyw bregethwr arall yn dweud yr un math o beth, a mae Pedr yn ei ddweud. Ond mae Pedr yn dweud, nad ydy Duw yn dderbyniwr wyneb.
Dwi ddim yn derbyn rhyw broffes. Dwi ddim yn derbyn rhyw soi. Rhyw ymddangosiad ffug. Dwi ddim yn derbyn hynny. Dyna fel mae'n dechrau bregethau. Y bregeth yma gafodd ei drefnu cyn llunio'r bryd. Y bregeth yma gafodd ei drefnu trwy weledigaeth i Cornelius, gweledigaeth i Pedr, ac maen nhw'n dod ynghyd at ei gilydd. Ond, adnod 35, ond ym mhob cenedl, y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef. Wel, mae Luc yn adrodd y bregeth gyntaf, bregethodd Pedr i'r cenhedloedd. Ond roedd yn sicr ei fod yn gwneud y wyllus yr arglwydd. Nawr roedd y weledigaeth yn gwneud synwyr iddo. Oedd Pedr yn deall nawr. Deallodd yr hyn yr oedd Duw am iddo wneud. Roedd yr amser wedi dod pan y bydd y cenhedloedd, y cenedl ddyn, yn cael clywed yr efengyl yn swyddogol i'r Iddewon oedd y gynt. Ac yn sicr byddwn wedi clywed adroddiadau o'r efengyl ar hyn a wna Iesu Grist, ond nawr mae'n wahanol. Fe caint y fendydd o glywed y neges iddyn nhw yn swyddogol. Mae'n achlysur pwysig. Ond am wers bwysig sydd yma, deallodd Pedr nad ydy Duw dderbyniwr wyneb. Nad yw Duw yn dangos ffafriaeth. Nid oes ffafriaeth gan Dduw. Roedd yr Iddewon yn meddwl mae nhw yn unig oedd i dderbyn bendithion cyfamod ag Abraham. A fe ddywed, sut nad oedd Duw yn edrych ar yr allanol? Mae Pedr yn dweud wrth nhw, mae'r Iddewon wedi cymryd yn ganiataol bod pob un bendydd oedd i fod iddyn nhw yn unig. Doedden nhw ddim wedi deall yr proffwydolaethau, doedden nhw wedi deall yr Hen Testament, doedden nhw wedi gweld yr arwyddion oedd yno yn yr Hen Testament bod yr holl fyd i gael y neges, ond nhw'n meddwl ac o'n nhw'n wedi deall y neges hyd yn oed. Ond o'n nhw'n meddwl mae nhw oedd yn arbennig, ond mae Pedr yn dweud nad yw Duw yn dangos ffafriaeth. Ac dwi ddim yn edrych ar yr allanol. Yn sicr, ni edrycha Duw ar liw ein croen ni. Mae'n amlwg yn diwe, ond dwi ddim mor amlwg yn ôl pob sôn yn y byd i ni'n byw. Dwi ddim yn edrych ar liw ein croen ni, ar iaith y tafod, o ba wlad yn ddaearyddol y ganwyd chi. Ond nid oes rhai yn meddwl, os ych chi wedi cael eich geni yn gorfforol mewn rhyw wlad, wrth gwrs mae hwnna'n digwydd ond diwe pan ych chi'n cynrychiol eich gwlad mewn rhyw faes chwaraeon. Os ych chi wedi cael eich geni yn y wlad, fe gewch chi wario i'r wlad. A wedyn maen nhw wedi newid y rheolau, gewch chi fyw am 2 neu 5 mlynedd, ac yna fe gewch chi cynrychiol i'r gwlad. Fel petai hwnna'n neud rhyw lot o wahaniaeth. Ond dydy Duw ddim yn edrych arno felly. Ond be mae'n dweud adnod 35, ond ym mhob cenedl, am eiriau o gylondyd, does dim ots o ba wlad y dewch chi, y mae'r efengyl ar gyfer pob cenedl. Nid oes gwrthodiad ar sail pa wlad y ganwyd chi, nid pethau felly sydd yn bwysig. I ni yma yng Nghymru yn euog yn dydyn ni o feddwl fel yr Iddewon, neu yn sicr rhai blynyddoedd yn ôl fel hyn oedd ein gwlad yn meddwl, Cymru, yn wlad Gristnogol, capeli ym mhob man. Roedden ni'n anfon pregethwyr allan dros y byd. Roedd ganddyn ni'r Beibl yn ein hiaith ein hunan. Ac roedd na elfen yn doedd yr oedd pobl yn meddwl gan ein bod ni wedi cael ein geni yma yng Nghymru ein bod ni'n Gristnogol. Yn sicr yn bellach nid oes dim byd yn bellach o'r gwirionedd. Ond hyd yn oed pan oedd llawer yn ein gwlad yn proffesu, nid oherwydd ei mangeni. Ni edrycha Duw ar yr allanol. Nid yw yn edrych ar ein statws, nid yw yn edrych ar ein gweithredo. Dyma'r wers i fan hyn. O na fydde mwy o bobl yn deall hyn, ond falle yn y pen maen nhw'n deall, ond yn y galon neu falle ddim yn ei deall, nid yw Duw yn edrych ar yr allanol. Ar beth i chi'n dweud. Wrth gwrs i ni eisiau proffesu gyda'n cegau, gyda'n genau. Wrth gwrs bod ni eisiau wneud hynny, ond mae Duw yn edrych yn bellach nag hynny. Allwch chi ysgrifennu ddarn o bapur bod chi'n cytuno gyda pob math o bethau. Ond y prawf sydd yn y bywyd, yn yr hyn i ni'n ei weld, o ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos, o flwyddyn i flwyddyn, a hyd yn oed wedyn ni, be allan ni dwyllo pobl, mae Duw yn mynd y tu hwnt i hwnna, mwy na'r ffrwythau hyd yn oed, mae'n gweld beth sydd yn y galon, dyna le mae Duw yn gweld, dyna'r neges i fan hyn. Gallwn ni fod yn un o'r pobl mwyaf dylanwadol, ac yn allanol yn foesol iawn, yn ddynggarol, yn garedig,
Un o'r pobl mwyaf caredig sy'n erioed wedi rhodio'r wyneb y ddeiar. Ond nid y gweithredodd allanol yr edrycha Duw arno. Mae'n edrych am ffrwyth edifeirwch, ydyn. Mae yna le i hynny. Ond beth i ni am weld yw'r edifeirwch yn lle cyntaf. Bod y galon wedi tristhau oherwydd ein pechod. Fod y galon wedi troi oddi wrth bechod ac wedi troi at Grist. Dyna be mae'n chwilio amdano. Yn y galon mae'n weld tu hwnt i unrhyw beth arall. Dwi'n edrych ar ein crefydd. Bydach chi'n rhoi'r cyfan at ei gilydd. Yr iddew neu'r Cymro, cryfyddol tu hwnt. Bydach chi'n cael darlun o un sydd wedi rhoi ei fywyd yn llwyr yr eglwys. Ac digonedd o dystiolaeth o weithredoedd trigaro gan rhain efallai, elusennol, anhygoel, trwy gydol ei bywyd. Efallai wedi cael gwobrau am fod mor ddyngaro, mor hael, mor garedig, yn weithgar drwy'r amser yn helpu pobl llai ffodus. Dydwch chi bod ni'n cael darlun o rhywun felly. Ond yr hyn mae gair Duw yn dweud, dyma bydd o Pedr am bwysleisio i'r bobl. Nid oes dim byd yn cyfri gyda Duw. Ni edrycha ar y pethau hynny, achos fe edrycha ar y galon. Dywed Matthew Henry, yn ni ddyfarn, ni fydd Duw yn gofyn i chi o ba genedl y deithoch chi. Ni fydd Duw yn gofyn i chi pa swydd y gwneithoch chi. Ni fydd yn gofyn i chi pa ran oeddech chi yn ei chwarae yn yr eglwys. Ni fydd yn gofyn i chi a wneithoch chi bregethu. Ni fydd yn gofyn i chi lle ni fe ymlaen. Ond dyma beth dweud Matthew Henry, bydd yn dweud, ond beth ydych chi? Dyna beth fydd yn gofyn. Dyna beth ni'n chwilio amdano. Beth i chi? Fel person. Beth sydd wedi digwydd i chi fel person? Nid yr sioe ni'n gallu rhoi ymlaen. Nid yr ymddangosiad allanol. Ac mae mor hawdd yn diwedd. Mae mor hawdd llithro mewn i ryw sefyllfa lle ni'n gallu cario ymlaen a roi'r ymddangosiad. Ond yw'r galon heb ei effeithio. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Y gelyniaeth yma. Adnod 36. Y gair, yr hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist fe yw arglwydd pawb oll. Mae Pedr i dechrau bregethau yn egluro i'r Iddewon a'r cenedl ddynion nad oes ffafriaeth. Does dim gwahaniaeth o ble chi'n dod, beth chi wedi wneud, pa mor dda i chi, pa mor grefyddol i chi. Mae Duw yn edrych tu hwnt i hynny. Ac nawr mae'n dod at wraidd y mater. Y gair, yr hwn anfono Duw i blant Israel. Dyma'r neges. Dyma yw Cristnogaeth. Gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist, fe yw arglwydd pawb oll. Dywed Pedr sydd fod yr efengil ar gyfer pob math, ni'n gwybod na, pob cenedl, cefndir iaith crefydd, ac felly yn yr adnod hon, mae'n pregethu tangnefedd trwy Iesu Grist. Hynny yw, yr oedd pob un mewn angen o'r heddwch yma, y tangnefedd yma. Dyma'r broblem. Dyma'r broblem yma, angen yr heddwch yma arno ni. Nid heddwch deiarol y golyga, ond rhywbeth llawer mwy. A nid yw'n hyfedd, fe fydd pobl amser y dolyg yma, bydd yn sôn am tywysog tangnefedd, a fydd yn sôn am heddwch, a fydd yn sôn am ryfeloedd byd, a fydd yn sôn am yr holl beth yna. Dyna'r pwyslais fydd, bydd yn sôn am y tanciau, a'r gynnau, a dyna math o heddwch i ni'n falle yn meddwl amdano, heb feddwl bod yna rhywbeth tyfnach yma. Mae yna llawer mwy na hynny, wrth raidd hyn, Rhufeiniaid 5:10, canys os pan oeddem yn elynion, yn heddychwyd a Duw trwy farwolaeth ei fabef, mwy o lawer wedi'n heddychu yn hachubur trwy ei fywyd ef. Dyna chi adnod? Mae'r cyfan fyna, Rhufeiniaid 5:10, mae'r cyfan yna. Hynny yw, mae'n dweud, ganwyd pob un ohonom ni yn elynion i Dduw. I ni'n casau Duw. Pob un. Mae Rhufeiniaid 3:23 dweud yr un peth o blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. Dyna daeth yr elyniaeth yma. Yr atgasedd yma o ganlyniad i gwymp dyn. Ac elyniaeth yma i pob un a aned yn ei brofi. Mae pob un ohono ni wedi brofi fe. Does neb yn osgoi hwn. Mae yna rhyw atgasedd naturiol tuag at Duw, a hynny yw, wrth gwrs, bydd llawer, os nad y mwyafrif o bobl yn y byd yn honni, falle, credu a charu Duw. Ni'n gwybod hynny.
Dwi'n yn gwybod beth yw'r ystadegau, ond siwr o fod fydden ni'n rhyfeddu petai ddim. Nawr fi'n gwybod bod yna rai gwledydd sydd yn gwrtho credu mewn Duw, ond maen nhw'n anferth. Ond bydden ni'n tybio fod y mwyafrif o wledydd y byd yn llawn crefydd. A'r mwyafrif o bobl yn credu mewn Duw. Falle ni'n glafach ni, bod nhw wedi mynd mor faterol bod nhw wedi troi ffwrdd o honni credu mewn unrhyw ddiw. Ond mae'r mwyafrif llethol yn credu bod yna ddiw o ryw fath. Ond does, ddim yn gwybod pwy yw ond mae yna rhywbeth. Ond be mae'r Beibl yn dysgu ni yw mae yna atgasedd at y gwir ddiw. Dyna sydd yn naturiol. Dyna sydd yn reddfol. Ac ein bod ni'n elynion iddo. Hyd yn oed pan yn dod wyneb yn wyneb ar rhywun crefyddol, dda neu foesol, pan mae'r rhain yn dod i gliw yr efengil, mae yna rhyw atgasedd, fe fydd yna. Ar ryw bwynt, fe fyddwn ni'n dod ar ei drawsau. Ac yn aml iawn mae e'n atgasedd eitha cas, ffyrnig. Am y rheswm, nid ydynt yn barod cydnabod ei bod hwy yn elynion i Dduw. Petawn ni'n mynd ar hyd capeli ein gwlad ni yma, sydd dal gyda drysau yn agored, tybiwn ni fydd hwn yn broblem fawr. Petawn ni'n mynd mewn a dweud wrthyn nhw, i chi yn elynion i Dduw, bydden nhw'n grac. Bydden nhw ddim yn fodlon cydnabod y peth. Bydden nhw ddim un oed yn dweud, wel mi roeddwn ni, ond dwi ddim nawr. Bydden nhw ddim yn dweud na, bydden nhw'n dweud na, dwi wastad wedi credu mewn Duw ac yn ei garu. Dwi wedi dod i'r capel trwy fy mywyd. Es i'r ysgol Sul fel plentyn. Ges i fy magu ar eilwyd, lle roedd na feibl yn y tŷ. Roedden ni'n dweud gras bwyd. Pidwch a dweud wrthai fy mod i'n elyn i Dduw. Ond nid dyna beth fydde'r mwyafrif o'r ychydig sy'n mynd i gapel, bydde'r mwyafrif siwr o fod yn grac gyda ni am ddweud y fath beth, a fydden ni'n cael ein darlunio fel pobl eithafol iawn, pobl galed iawn, pobl cas iawn. Dyna'r darlun sy'n cael ei rhoi gan amla pan ni'n cyhoeddi'r efengil fel hon. Dyna beth fydden nhw wedi dweud am Pedr, pe tan nhw'n onest. Dyw pobl ddim yn fodlon cydnabod ei bod yn elynion i Dduw. Nid ydyn nhw'n barod i cydnabod ei bod hwy mewn angen o faddeuant. Dyn nhw ddim wedi tramgwyddo Duw. Fydden nhw'n mynd mor bell a dweud dwi ddim yn berffaith, ond fydden nhw ddim yn fodlon dweud bod wir angen maddeuant. Maen nhw'n nabod pobl sydd angen maddeuant, ond nid fi. Dwi ddim. Dwi wedi bod yn dda. Dwi wedi bod i'r capel. Dwi'n mynd i'r carolau bob dolyg. Dwi'n gwneud yr hyn oll. Pidwch chi a dweud bod angen maddeuant arna fi. Dwi ddim wedi godi nebu, dwi ddim wedi dwyn, dwi ddim wedi lladd. A bydden yna'r rhestr hir faith o'r holl bethau da maen nhw wedi wneud. A bydden nhw'n ffeindio fe'n anodd yn gyntaf bod chi'n dweud bod nhw'n elyn i Dduw, ac yna bydden nhw'n ffeindio fe'n anodd bod nhw'n dweud bod angen maddeuant arnyn nhw. Pam sydd eisiau maddeuant arna fi? Dyna be bydde'r rhain dweud, dyna be bydde'r Iddewon di meddwl. Yr oedd yr Iddewon ddim yn meddwl bod nhw yn elynion i Dduw, maen nhw wedi cael cyfamod ag Abram, maen nhw wedi cael ei geni yn Iddewon. Dydyn ni ddim yn elynion i Dduw. Ni angen maddeuant. Pam dweud y fath beth? Maen nhw'n honni bod nhw'n dda yn foesol. Ond yr hyn sydd yn wir oherwydd pechod, nid oes cymdeithas mwyach gennym a Duw. Nid oes unrhyw ddealltwriaeth o Dduw. Nid oes ganddo ni ddealltwriaeth o berson Duw, ei aire, dim byd. Does dim perthynas yna mwyach. Ac fe ddath hynny ben adeg y cwimp. A dyna beth sy'n cael ei ddysgu yng Nghaerdydd, mae dyn bellach yn y tywyllwch, ond tywyllwch sydd yn llawn gelyniaeth ar gwir Dduw. Nid oes awydd i gymodi yn y galon y mae'r enaid mewn carchar tywylltu, ond mae'r enaid am aros yn y carchar tywylltu. Dyna beth ni'n deall. Hapus yw'r enaid i aros o dan arweinyddiaeth y tywysog o tywyllwch. Maen nhw'n ddigon hapus yna, dyna beth maen nhw'n gyfarwydd ag e. Maen nhw'n gyffyrddus yn y carchar tywylltu. Mae'r llygad wedi ymdopi ar tywyllwch. Maen nhw'n mwynhau yr amgylchfyd. Maen nhw'n ddigon bodlon i byd. Dyn nhw ddim yn teimlo'n euog yna. Maen nhw'n teimlo'n hapus i wneud beth bynnag fyna nhw. Does dim disgwyliadau arnyn nhw yn y carchar tywylltu. Ac maen nhw'n hapus i aros yna. Dim ots os yw'r carchar tywylltu yn llawn budreddi anfoesoldeb a thrais. Gallai'r carchar tywylltu fod yn garchar o'r holl goleadau a'r synnau uchel sydd mewn clybiau nos, a'r holl anfoesoldeb o bob math
Yno yn y carchar tywyll di, ac maen nhw'n hapus ei byd. Ond chi'n gwybod beth, gall y carchar tywyll di ymddangos yn wahanol i'r holl furi yna. Fi all y carchar tywyll di fod yn lle crefyddol, moesol, da, efengylaeth hyd yn oed, llawn sel a gweithredu. Drychwch arno fi, dwi wedi gwisgo'n bwrpasol. Dwi'n magu fy mhlant yn gaeth iawn, yn ddeddfol iawn. Dwi'n neud yn siŵr bod nhw'n ddim yn neud hyn a llall. A holl bethau maen nhw'n meddwl sy'n iawn. Ac falle maen nhw'n garchar tywyll di. A maen nhw'n gyffyrddus yn y carchar tywyll di. Ond mae chydig bach o wahanol i'r llall. Na, dwi ddim yn wahanol. Yr un yw'r carchar, yr un yw'r tywyllwch. Mae'r waliau yn ymddangos yn wahanol efallai, ond yr un yw'r carchar. P'un grefyddol, p'un foesol, p'un anfoesol, p'un llawn drais neu llawn trigaredd. Dwi'n gwaniaeth. Maen nhw'n hapus yno. Maen nhw'n ddigon hapus ei byd yno. Dyn nhw ddim eisiau neb i ymyrryd ar ei carchar tywyll di. So nhw eisiau neb i godi'r top o ddiar y carchar. Falle mae yna bydew mawr ar y top, mae yna rhyw orchydd. Dwi'n eisiau neb, so eisiau gweld y golau, na, dwi'n eisiau gweld e. Mae yna afiach, dwi'n eisiau gweld e. Gad fi fan hyn yn fy nhywyllwch i. Dwi'n hapus yn fy nhywyllwch. Dwi'n gyfarwydd, dyma ble ges i fy ngeni. Dwi'n am aros yma. Mae'r rheswm am hynny, maen nhw'n elynion i Dduw. Dyn nhw ddim eisiau clywed am y Duw, am y gwir Dduw. Dyma oedd problem yr Iddew a'r cenedl ddyn. Oedd y ddoi yn yr un picil. Oedd y ddoi yn y carchar gyda'i gilydd. Byddai'r Iddewon ddim eisiau mentro meddwl bod nhw yn yr un carchar. Dyn nhw ddim yn agos i carchar, ond mewn carchar oedden nhw. Roedden nhw mewn angen o heddwch, o dangnefedd. Doedd ganddyn nhw ddim y tangnefedd sydd yng Nghrist. Ac felly, roedden nhw mewn angen o dderbyn yr heddwch, ond doedden nhw ddim eisiau cydnabod hynny. Roedd angen achubiaeth o'r gelyniaeth yma. Dyma'r broblem. Y broblem yw maen nhw'n elynion i Dduw ac mae angen achubiaeth o'r gelyniaeth yna. A dyma beth oedd Pedr am ddweud wrthyn nhw. Roedd yn dweud wrth y cenhedloedd, ond oedd y neges hefyd i'r Iddewon. Yn gwrandewch yma, nid yw Duw yn edrych ar yr allanol. Dwi ddim yn edrych os ych chi'n Iddew neu'n genedl ddyn. Dwi ddim yn edrych os ych chi'n siarad Groeg neu Hebraeg neu Aramaeg. Dwi ddim yn poeni os ych chi'n siarad Cymraeg neu Saesneg neu unrhyw iaith arall. Does dim os pa liw i'ch croen chi. Does dim os o ba le gafoch chi'ch geni yn gorfforol digwydd bod. Dwi ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Dim os ych chi'n cael eich magu yn grefyddol neu fagu yn cablu enw Duw bob un dydd, neu bod chi'n adrodd adnodau yn yr ysgol Sul bob un dydd. Dwi ddim yn gwneud gwahaniaeth. I chi gyd yn yr un carchar? Pam? Achos i chi'n elynion i Dduw. Dyna'r broblem. Dyna'r broblem. Ond mae rai chi sylweddoli, na fydde'r Cymru sydd ohoni yn deall hynny. Mae yna rai yn gwrando ar yr oedfa hon o dro i dro. Ac eich chi'n meddwl, dyn nhw ddim wedi pwyso ar gris am yr efengyl, ac efallai yn hoffi neu ddim yn hoffi, dwi ddim yn gwybod, ond un beth sy'n sicr, dyn nhw ddim wedi deall. Falle bod nhw'n meddwl bod rhywbeth Cymraeg na wrando yno fe, neu beth bynnag yw e, neu i weld pa mor eithafol i ni'n swndio, neu'n pregethu ni. Dwi ddim yn gwybod beth sy'n tu ôl i'r peth, ond un peth allai ddweud hyn wrthych chi, dyn nhw ddim wedi deall yr efengyl. Maen nhw mewn carchar tywyll di, ond falle bod nhw mewn carchar anfoesol neu moesol. Sdim ots. Be ni'n dysgu fan hyn yw fod angen ar bob un ohonom i ddod mas o'r gaeth ddiwed yma, o'r tywyllwch yma. Wel, yn olaf yn drydydd, yr heddwch yma. Adnod 36 eto. Y gair, yr hwn anfonodd Duw i blant Israel, gan bregethu tangnefedd, trwy Iesu Grist. Mae popeth yma, diwe? Efe yw arglwydd pawb oll. Dyma oedd y neges. Y gair, yr efengyl anfonodd Duw i'r byd. Mae hwnna'n bwysig yn y darn yna. Fe anfonodd Duw yr efengyl. Nid efengyl sydd yn wneithuriad gan ddyn, ond nid dyna yw'r broblem. Dyna yw crefyddau, ni'n gwybod hynny, ni wedi dweud ni sawl gwaith. Ond mae hefyd efengyl Gristnogol sydd bellach yn efengyl yn wneithuriad gan ddyn. Rhaid i fod. Mae rhaid i fod.
Os nad oes ffrwyth feirwch, os nad yw Crist yn bopeth, os nad yw ei air yn werthfawr i ni, ei ddydd yn bwysig i ni, yna dwi ddim yn siŵr pa efengil yw e. Falle bod rhai wedi deall rhywbeth ac falle byddwn ni'n ddiolchgar am hynny. Ond mae yna beryg ond oes na. Mae yna rhyw efengil o wneithuriad dyn wedi datblygu dros y blynyddoedd, wedi bod erioed, ond mae e'n rhemp nawr. Be sy'n rhaid ni gofio yw hyn, nid ein gwneithuriad ni yw'r neges, nid ein barn ni ydyw. Nid hyn yr hoffwn ni i'r efengil fod i ni'n pregethu. O, petai hynny'n digwydd, falle byddai'r neges lot yn wahanol. Byddwn ni'n gallu dod â efengil wahanol o sil i sil, byddai'n dod â lot fwy o bobl mewn. Yn wedig mewn dinas fel Cardiff, 50-60,000, falle mwy erbyn 70,000 o Gymru Cymraeg, dwi'n gwybod faint yw e, yn ein prif ddinas ni fan hyn. Llawer yn dod i weld Cymru chwarae ar y penwythnosau, neu rhyw gynger, neu dod i siopa dolyg o'r gogledd. Llawer o Gymru, hwyl Gerdant, lot o Gymru wedi dod chydig wythnosau yn ôl, lle'n llenwi gyda Cymru Cymraeg, a bydden ni'n rwydd iawn, siwr o fod, yn gallu cael lot o bobl mewn i'r oedfa, hyd yn oed mewn oes di-dduw fel hon. Petawn ni'n dweud wrthyn nhw bod ni'n cynnal cyngerdd gyda rhyw gôr enwog. Talu nhw lot, cor i ddod. Dewch yma. Nid i le i chi tu nôl y pwlpit fan hyn. A mae yna gorau yn does, mae yna gorau yn Gaerdydd. Anhygol. Gwrandewch yn nhw, maen nhw'n wych. Soniarus i wrando arnyn nhw. Dwedwch chi bod ni'n gwybod am rhywun sydd yn siaradwr poblogaidd yn y byd a bod ni'n dweud, wel, mae'n ddi neis iawn, beth am ni gael neu hi i ddod yma ac yn ddod lawr fan hyn ac yn nhw'n siarad, jyst cyn i ni ddod ar neges. Allen ni lenwi'r lle siwr o fod. A beth ni'n rhoi pris 5 punt ar y tocyn, bydd y lle'n llawn, tybiw ni. Cael cyman fawr canu, beth ni'n gwahodd yr holl gorau mawr i ddod. A wedyn byddai teuluoedd nhw'n dod, byddwn ni'n gallu cael e. Cyna byddwn ni'n gallu rhoi neges iddyn nhw. Nawr i chi'n blant i ddiw gan bod chi wedi dod i ganu'r carolau ar y mynau yma. Chi'n bobl neis, fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd. Os newch chi roed yn hael i'r elusen i ni'n cefnogi heno, fi Duw yn gwenu arnoch chi. Dyna, allen ni ddweud na? Allen ni ddweud na'n ddigon rhwydd? Tybiwn ni fydda'r lle yn boblogaidd. A petawn ni wedyn yn meddwl, ni'n profiad gyda ni, gyda'r ifanc. Beth am ni ddefnyddio ein profiad ni, sut i fod yn adloniant i blant. Allwn ni wneud e, gallwn ni wneud e siwr o fod, cael plant i ddod ac ar weithgaredda hyfryd iddyn nhw yn ystod yr oedfa neu ar ôl yr oedfa a rhoi squash a bisgedi a pob math o bethau a bod ni'n denu nhw mewn a dweud, beth am i chi ddod? Allwn ni wneud e, ond allai ddweud hyn wrthoch chi, fydda fe'n gabledd ger bron Duw. Dim dyna'r neges. Ac oherwydd y neges i ni'n gweld Capel Wag, mae hyd yn o proffeswyr ddim eisiau dod i wrando ar gair Duw, achos mae'r neges yn rhy eithafol yn ôl pob sôn, a mae Duw yn rhy eithafol, mae Pedr yn rhy eithafol. Dyna'r broblem. Ond sylwch hyn, fedrwn ni ddim pregethu be ni eisiau pregethu mwyn cael dorf mewn, a'i twyllo nhw falle wedyn dweud rhywbeth bach gwir. Fedrwn ni ddim. Mae Pedr yn dweud, y gair yr hwn anfonodd Duw i blant Israel. Anfonodd Duw y gair i blant Israel. Fe nath Duw i anfon e. Ffordd arall o ddweud yw hyn. Fe anfonodd ei fab. Dyna'r gair. Mae fe, ei fab, yw'r neges. Fe yw'r gobaith, yw'r heddwch, i ddelio ar elyniaeth yr angen fawr, rhaid oedd i Grist ddod a delio ar broblem. Dyma'r broblem, ydy dweud beth oedd y broblem, mae wedi rhybuddio nhw, mae Duw yn edrych y tu hwnt i'r wyneb, i'r genedl, i'r iaith. Beth bynnag yw, mae'n edrych y tu hwnt i'n am wedi dweud wrthyn nhw, i chi'n elynion, i chi mewn angen o heddwch a Duw. Mae yna broblem, mae yna agendo rhwng chi a Duw, i chi'n cysau Duw. A nawr mae'n dweud wrthyn nhw, sut fedrwch chi ddod at Dduw
trwy Iesu Grist. Mae'n syml yn diwe. Mae'r efengil yn syml. Os ddim eisiau cymlethu fe, sawl oedfa dros y blynyddoedd, efallai bod yna rhaid i gwrando chi, mae fod yn bregeth efengil, a chi ddim yn siŵr beth yw'r neges, ond mae'n ddigon syml. Y mae angen arnoch chi, a Crist yw'r angen. Fe ddaeth Iesu Grist i ddelio gyda'r broblem yr elyniaeth, yr angen fawr rhaid oedd i Grist dod. Adnod 35, ond mhob cenedl y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder sydd gymeradwy ganddo ef. Na, be mae hwnna'n golygu? I fod yn gymeradwy gyda Duw, fe fydd yna ofn o Dduw fydd, fe fydd yna weithredu cyfiawn bydd, ond y hyn yn ei wneud yn gymeradwy gan Dduw bydd, fe fydd y gweithredoedd allanol i'w weld bydd, ond mae hyn oll dim ond yng Nghrist. Fedrwch chi ddim fod yn gymeradwy gyda Duw tu fas i Grist. Rhaid dod trwyddo ef. Rhufeiniaid 5, adnod 1. Am hynny, gan ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Mae e trwy'r Beibl. Mae'r neges yn glir. Trwy ei waed ef. Rhaid oedd i Grist dywallt ei waed iddo farw fel cosb am ein pechodau ni. Dyna beth ni'n deall. Yno ar ei groes fe dalodd Iesu Grist y pris am ein hachubiaeth o gaethiwed ac o dywyllwch, deliodd ar gelyniaeth rhyngom ni a Duw. Mae wedi delio dy fe. Dyna pam dath Iesu Grist i ddelio gyda'r elyniaeth. Fe gadwodd e'r gyfraith yn ein lle. Mae e wedi bodloni'r tad. A'r tad yn gweiddi bodlon. Dwi'n fodlon gyda Iesu Grist. Yn eich lle chi. Mae wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Fe dywalltodd Crist ei waed. Rhoddodd ei fywyd yn brydwerth drosom. Fe gymerodd ein pechod arno. Fe gymerodd ein cosb yn ein lle. Dim syndod ein bod yn cofio ei eni adeg yma flwyddyn gyda'r fath gorfoledd. Na i ddarllen y bennill yma o'r carol fyddwn ni'n canu maes o law. Gwrandewch ar y geiriau yma. Clywch lir nef yn seinion un, henffych eni ceidwad dyn. A be mae'n dweud? Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Dewch bob cenedl is yr hod, unwch ar angylaidd glod. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist ym Methlehem. Clywch lir nef yn seinion un, henffych eni ceidwad dyn. Dyna chi eiriau. Sawl un fydd yn canu'r geiriau yma'r Nadolig yma. A petach chi'n mynd lan atyn nhw ac yn dweud yr ydych chi'n elynion i Dduw mewn angen o faddeuant. Byddwn nhw'n dod chydig yn fyr o'ch taro chi. Os nad yn eich taro chi. Byddai'r fath atgasedd. Pwy yn y byd i chi meddwl i chi? Ond yn ei chanu ddi trwy'r amser. Clywch lir nef yn seinion un, henffych eni ceidwad dyn. Ceidwad, mae yna chibwr, mae'n waredwr. Pam? I ni mewn problem. Pam? I ni mewn carchar tywyldi. Heddwch sydd rhwng nef a llawr. Duw a dyn sy'n un yn awr. Sut? Trwy'r ceidwad, trwy'r Iesu Grist. Mae e wedi dod yn ei at Dduw. Mae wedi delio gyda'r broblem. Trwy hyn, daw nid yn unig yn waredwr i bob math o bobl, ond fe ddaw yn arglwydd hefyd. Dyna be mae'r adnod yn dweud. Y gair yr hwn anfono Duw i blant Israel gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist, fe yw arglwydd pawb oll. O, mae'n waredwr, ond hefyd mae'n arglwydd yn diwe. I riddew a'r cenedl ddyn. Dyma'r neges yr anfonwyd Pedr i'w chyhoeddi. A dyma'r neges i ni'n ei chyhoeddi. Bod modd i chi gael heddwch a Duw, bod modd i chi ddelio a'ch baich eich euogrwydd, bod modd i chi ddod a droed y groes ac yno cael eich golchi yn wynach na'r eira, bod modd i chi mwynhau cymdeithas a Duw unwaith eto. Dyna'r neges.
Dyma'r neges y cyhoeddwyd gan y proffwydi. Dyma'r neges y cyhoeddodd yr apostolion. Dyma'r neges yn ein gwlad fach ni, pregethodd sawl pregethwr dros sawl cyfnod. Mae y bron di mynd, ynddo? Mae'r neges yma bron iawn wedi diflannu o Gymru. Mae wedi cael ei ddyfrio ac wedi cael ei ddinistrio, mae wedi cael ei wadu, mae wedi cael ei wawdio, mae e bron iawn wedi mynd. Ond dyma yw'r neges. Os ych chi'n teimlo'r euogrwydd, os ych chi wedi gweld eich pechod, os ych chi'n teimlo pwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd, os ych chi'n teimlo'r anobaith yma, os ych chi'n teimlo bod chi wedi colli'r perthynas yma, chi ddim yn gwybod pwy yw Duw, mae'r perthynas wedi hen fynd, os ych chi'n teimlo'r gagendor sy'n rhwng nef a llawr, os ych chi'n teimlo'r pellter, os ych chi'n teimlo'r ofn y bedd, yna dewch at Grist. Dyna'r neges. Duw a dyn sy'n un yn awr. Heddwch sydd rhwng nef a llawr. Trwy Iesu Grist. Dyna'r addewid. Felly dewch ato. Galwch arno. Plediwch ag ef am drigaredd ac mae e'n llawn drigaredd. Fe fydd yn eich golchi'n wynach na'r eira ac fe fydd yn waredwr i chi ac yn arglwydd. Y gair, yr hwn, anfono Duw i blant Israel. Dyma be mae Duw wedi anfon. Dyma'r neges gan bregethu tangnefedd trwy Iesu Grist. E fe yw arglwydd pawb oll. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch dy fod i'n tynnu neidiau allan o'r carchar tywyll di. Yn diolch fod modd cael heddwch a Duw. Gweithio ni'n plith yn rymus, trigar hawrth i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gwni ganu'r carol honno, rhif 6, clywch lir nef yn seinio'n un henffych, enni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Carol rhif 6 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan, fod gyda chwi oll hyd byth.